מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה דף לב עמוד ב'. לאמיר נעמען דף לב עמוד א' די לעצטע שורה. ואין חותכין את הפתילה לשניים. פרעגט די גמרא מאי שנא בסכין דלא. אונז האבן געלערנט אין די משנה, איך האב א מעסער, און איך וויל יעצט צושניידן מיין פתילה, מיין דאכט וויל איך צושניידן אין צוויי, זאג איך ניין דו מעגסט עס נישט מאכן. אבער געקומען רבי יהודה און רבי יהודה זאגט, מיט פייער מיט דעם מעג איך עס יא מאכן. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר דא פארשטיין, מאי שנא בסכין דלא, פארוואס מיט א מעסער קען איך עס נישט מאכן? דמתקן מנא, ווייל דו ביסט מתקן א מנא, דו מאכסט דא א כלי. א דאכט, ווערט דאך נישט געשען פון זיך אליינס. מען נעמט געוויסע materials, מען נעמט עס אלעס צוזאמען, מען דרייט עס, מען פארארבעט עס, דאס הייסט ס'איז א כלי. און פאר דעם זאג איך דיר, גיי נישט שניידן אין צוויי, מעגסט נישט מאכן, יעצט מאכסטו נאך א כלי. אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן, באור נמי קא מתקן מנא, וואס איז א חילוק יעצט ווען איך גיי נישט נוצן קיין מעסער, נאר איך נוץ א פייער זיי צו גיין separate ן? וואס איז יעצט עפעס בעסער, פארוואס טוישט זיך יעצט די הלכה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, תני רב חייא, חותכה באור בפי שתי נרות. דא רעדט מען אין א פאל וואס ער וויל אנצינדן צוויי לעכט, נעמט ער דעם זעלבן דאכט און ער לייגט עס אריין אין צוויי לאמפן, און יעצט גייט עס אנצינדן אינמיטן. וויבאלד זיין כוונה איז יעצט צו גיין אנצינדן צוויי לעכט, קוק איך נישט אן ווי ער מאכט דא א מנה, ער וויל אנצינדן צוויי לעכט, און דאס איז זיין כוונה. גראדע ווי מאכט ער עס אויף איין שאס מאכט ער צוויי זאכן. און פאר דעם וויבאלד זיין כוונה איז נישט דא צו מאכן א נייעם דאכט, זיין כוונה איז פשוט אנצוצינדן צוויי לעכט, קוק איך דאס נישט אן ווי דו גייסט יעצט דא מתקן מנא זיין, נאר איך זאג דו האסט נישט קיין כוונה בכלל אויף דעם, און פאר דעם האט רבי יהודה געזאגט אזא זאך מעג איך יא טון. אמר רב נתן בר אבא אמר רב, מוחתין את הפתילה ביום טוב. איך וויל דיר זאגן א דין, אז מוחתין את הפתילה ביום טוב. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי מוחתין? וואס מיינט מוחתין? איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט אזא ווארט, וואס מיינט דאס? אמר רב חנינא בר שלמאי משמיה דרב, לאהדויי חושכא. וואס ס'מיינט צו זאגן איז, אמאל ווען די דאכט הייבט אן צו ברענען, פון אויבן מאכט עס אזא קליינע קעפל פון שווארץ, און דאס prevent עס זאל נישט קענען שיין צינדן, זאל נישט קענען שיין ברענען. זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דעם קעפל אראפנעמען, דאס איז נישט קיין פראבלעם. און אפילו ווען די לעכט ברענט, און קען אמאל זיין ס'כאפט זיך אריין אביסל עס ווערט אביסל קלענער עס מאכט נישט אויס, ווילאנג דיין כוונה איז פשוט אפצונעמען דעם דעק דעם קעפל דארטן פון אויבן, כדי דיין לעכט זאל בעסער ברענען, איז דאס א זאך וואס מען מעג טון אויף יום טוב. תני בר כפרה, ו' דברים נאמרו בפתילה, איך וועל דיר זאגן זעקס הלכות ווען עס קומט צו א פתילה, אבער ג' להחמיר וג' להקל. דריי הלכות זענען אויפן חומר'דיגע זייט, זאכן וואס דו טארסט נישט טון, און דריי הלכות זענען זאכן וואס זענען לקולא, דו מעגסט זיי יא טון. און לאמיר דא אויפציילן. להחמיר. די דריי הלכות וואס איך זאג דיר זענען אלע לחומרא, ווייל דו מאכסט דא א כלי. און לאמיר אנקוקן די דריי הלכות. די ערשטע זאך איז, אין גודלין אותה לכתחילה ביום טוב. איך מעג נישט נעמען דא מיין מיין פתילות עס איז רויערהייט פשוט שטאף, מיין מאטריאל וואס איך מאך מיט דעם א פתילה, און איך הייב עס אן צו דרייען און צו מאכן פון דעם א דאכט. זאלסטו וויסן דאס מעגסטו נישט מאכן אויף יום טוב. פארוואס? ווייל דו מאכסט דא א כלי. די זעלבע זאך איז אויכעט, ואין מהבהבין אותה באור, איך מעג נישט אנברענען מיין דאכט. ווי מען ווייסט למשל ערב שבת ברענט מען אן די לעכט, די אנברענען פון פארדעם, דאס איז נישט קיין חלק, דו מאכסט יעצט בעסער, דו ביסט דא מתקן דיין מנה, דו ביסט מתקן דיין כלי, און פאר דעם זאלסטו וויסן צו גיין טון אזא זאך אויף יום טוב דאס מעג איך נישט טון. און די דריטע הלכה איז, ואין חותכין אותה לשניים, איך מעג עס נישט גיין צושניידן אין צוויי, איך האב דא א לעכט, איך האב דא א פתילה, איך וויל עס איינטיילן אין צוויי, גיין נעמען א מעסער און גיין אדורכשניידן, איז אין חותכין אותה לשניים, דאס מעג איך נישט טון. להקל, וואס איז די צד היתר וואס איך מעג יא טון? זאגט ער אזוי, ממכר ביד, וואס איך קען טון איז, מיט מיין האנט קען איך עס פשוט פרעסן, דאס הייסט וויבאלד דאס איז כלאחר יד, דאס איז נישט די נארמאלע וועג ווי מען וואלט דא צוקוועטשט א פתילה, אז דו ווילסט פשוט מאכן אביסל דינער, ווילסט מאכן אביסל מער concentrated, ווילסט אביסל פרעסן דיין דאס, מעגסטו דאס מאכן. ושורה בשמן, איך מעג איינווייקן מיין פתילה אריין אין אויל, וחותכה באור בפי שתי נרות. אזוי אויך איך וויל דא צינדן צוויי לעכט, לייג עס אריין אין צוויי נרות, אינמיטן ברען איך עס אן, און דאס מיינט נישט אז דו ביסט דא מתקן מנה, דיין כוונה איז פשוט אנצוצינדן צוויי לעכט, און דאס איז להקל דאס מעג איך יא מאכן. ואמר רב נתן בר אבא אמר רב, נאך א מימרא פון אים. עשירי בבל, די רייכע אידן פון בבל, יורדי גיהנום הם. זאלסטו וויסן, ס'קומט זיך זיי גיהנום. פשוט פשט מיינט, זיי האבן נישט גענוג אכטונג געגעבן פאר די עניים. ווי מיר זעען יעצט, די עניים בעטן פאר הילף, די עניים דארפן צוקומען צו די עשירים, און מ'האט זיי נישט גענוג אויסגעהאלפן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, יורדי גיהנום הם. ס'דא א אנדערע שיינע פשט, בן יהודה זאגט אזוי. זאלסטו וויסן יעדער מענטש ווען ער טוט א עוולה, אוודאי קומט זיך אים גיהנום דערפאר. נישט קיין חילוק ביסט א עושר ביסט א עני דאס מאכט דאך נישט קיין חילוק. נאר מיינט ער צו זאגן אזוי. א מענטש קען אמאל אפקומען אויף די וועלט מיט זאכן וואס ער גייט אדורך די וועלט, גייט עס אפ פון זיין חשבון. און פאר דעם וואס מער ער גייט אדורך אויף די וועלט, קומט אויף יענע וועלט זאגט רבי איד יא, דו האסט טאקע געטון פאלשע זאכן, אבער למעשה ביסט שוין גענוג אדורך אויף די וועלט, סאו דאס אלעס דעם חשבון האט מען שוין מסדר געווען, דו קענסט שוין גיין צו גן עדן. און פאר דעם זאגט ער, די עניים דא, זיי האבן אזוי סאך מיטגעליטן, נישט נאר סתם וואס זיי זענען געווען עניים, די עשירים האבן נישט צוגעהאלפן אויכעט, איז די צער וואס זיי האבן געהאט, די שוועריקייט וואס זיי זענען אדורכגעגאנגען אויף די וועלט, דאס העלפט זיי אז אפילו פאר זייער אייגענע עבירות וועלן זיי קומען אויף יענע וועלט און נישט אנקומען ריינערהייט מיט זאגן אה, דו ביסט א איד, דו האסט שוין געליטן, דו האסט שוין אזוי סאך מיטגעמאכט, גן עדן פאר דיך, דו ביסט מסודר. מה שאין כן דער עושר, אים איז גוט געגאנגען, ער איז אייביג געווען באקוועם, יא אוודאי יעדער מענטש מאכט מיט, אבער דאך, קעגן איבער דעם עני איז ער געווען אזוי לינקס און רעכטס, אזוי די אנדערע זייט פון די scale, פאר דעם זאג איך דיר okay, רבי איד קוק אהער, אויפן וועלט, relatively, קעגן איבער דעם עני, וואס נישט נאר ער געווען עני נאר מ'האט אים נישט געהאלפן, האסטו זייער ווייניג מיטגעמאכט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, פאר דיינע עבירות, יא די גיהנום, וועסטו מוזן צאלן א פרייז דערפאר. די גמרא דערציילט א מעשה, כי הא דשבתאי בר מרינוס, דער שבתאי בר מרינוס איקלע לבבל, איז געקומען צו בבל, און בעא מינייהו עיסקא, איז ער געגאנגען צו די עשירים, און האט געזאגט פאר די עשירים קוק הער, איך בין אן עני, איך וויל זיך נישט סתם פארלייגן אויף ענק, לאמיר מאכן א ביזנעס deal, געב מיך אביסל סחורה, איך וועל עס גיין פארקויפן, און לאמיר מאכן האלב האלב, דו וועסט הנאה האבן דערפון, איך וועל הנאה האבן דערפון, דארפסט מיר נישט אויסהאלטן, פשוט געב מיך אביסל סחורה מיט דעם זאל איך עפעס קענען מאכן א ביזנעס. ולא יהבו ליה מ'האט אים אבער נישט געגעבן. מזוני, האט געבעטן אביסל עסן, ווייסט וואס, ווילסט מיר נישט העלפן אין ביזנעס, כאטשיג אביסל עסן געב מיך. מיזן נמי לא זינוהו, אפילו עסן האט מען נישט געגעבן, דאס הייסט ממש זייער basic זאכן וואס זיי האבן געדארפט האבן זיי אויך נישט באקומען. אמר, האט ער געזאגט, הני מערב רב קאתו, ס'מוז זיין די חברה, מערב רב קאתו. דכתיב ווי עס שטייט אין פסוק, ונתן לך רחמים וריחמך. דער אייבערשטער זאגט דארטן כאילו אז ער טייטשט עס אויף אויף כלל ישראל, כל המרחם על הבריות, איינער וואס האט די מידה, ונתן לך רחמים, איינער וואס האט די מידה פון רחמים, כל המרחם על הבריות, בידוע שהוא מזרעו של אברהם אבינו, ווייסט okay, א איד, ער איז א רחמן, ער האט רחמנות אויף א צווייטן, קענסט דיך פארלאזן, דאס איז א זון פון אברהם אבינו, די מידת החסד ליגט אין אים, מה שאין כן וכל מי שאינו מרחם על הבריות, איינער וואס איז זיך נישט מרחם על הבריות, קאלט קעגן א צווייטן, נישט העלפליך פאר א צווייטן, בידוע שאינו מזרעו של אברהם אבינו, זאלסטו וויסן, קענסט דיך פארלאזן, ער איז אינו מזרעו של אברהם אבינו. ואמר רב נתן בר אבא אמר רב, כל המצפה על שלחן אחרים, איינער וואס פשוט פארלאזט זיך אויפן חרם, דאס הייסט, ס'איז מיר גוט, איך מאך גארנישט, איך דארף גארנישט טון, איך פארלאז מיך אויף אנדערע, זאלסטו וויסן, עולם חושך בעדו, זיין וועלט איז אים א טונקעלע וועלט, שנאמר, נודד הוא ללחם איה, ער דרייט זיך און ער קוקט וואו איז מיין ברויט, ער וואונדערט זיך א גאנצע צייט פון וואו קומט מיין ברויט, זאלסטו וויסן א מענטש וואס איז אין אזא מצב, ידע כי נכון בידו יום חושך, קענסטו וויסן אז דער טאג וואס דו האסט דא איז א טונקעלע טאג. דאס הייסט צו זאגן א מענטש וואס דארף צוקומען א גאנצע צייט צו א צווייטן, און דאס איז זיין lifestyle, דאס הייסט ער איז בכלל נישט אינטערעסירט עפעס צו מאכן, איך פארלאז מיך, ס'גוט, איך האלט זיך שוין דאס, אזא מענטש, זיין לעבן איז נישט קיין לעבן. רב חסדא אמר, רב חסדא זאגט אף חייו אינן חיים, זאלסטו וויסן אז חשוב כמת, זיין גאנצע לעבן איז גארנישט, נישט נאר זיין טאג איז נישט קיין טאג, נישט נאר זיין לעבן איז נישט קיין, זיין גאנצע, דער גאנצן הלוך ילך, זיין גאנצע being איז אינם חיים, איז חשוב כמת, יום חושך כאילו די טויט, די טונקלקייט, דאס איז פאר אים א גאנצע צייט, און חייו אינם חיים. תנו רבנן, אז מען רעדט שוין פון דעם, ג' חייהן אינם חיים, דריי, דריי סארטן, זיי לעבן נישט קיין לעבן, ואלו הן, המצפה לשולחן חברו, איינער וואס פשוט א גאנצע צייט פארלאזט זיך אויפן חבר, וואס קען יענער מאכן פאר מיך, ער טוט גארנישט אליינס, אלעס זאל יענער מאכן, ומי שאשתו מושלת עליו, אדער איינער וואס זיין ווייב, זי געוועלטיגט אויף אים, דאס הייסט ער דארף זי געבן געלט א גאנצע צייט מער ווי די נארמאלע וועג וואלט געווען, און זי פארלאנגט, זי פארלאנגט, זי פארלאנגט, אזא איינעם, דאס איז נישט קיין חיים. אדער אשתו מושלת עליו, זי שלעפט אים אוועק פון תורה ומצוות, ער וויל מאכן, ער וויל לערנען, ער וויל טון חסד, ער וויל העלפן א צווייטן, און זי א גאנצע צייט שלעפט אים צוריק, זי לאזט אים גארנישט מאכן. אדער אנדערע פשט איז, מושלת עליו, זי ברענגט אריין די פרנסה אין שטוב. און פאר דעם פילט ער זיך אזוי משועבד צו זי, אז גארנישט, זי זאגט אים וואו צו גיין, ווען צו גיין, וואס, אה, איך בין דאך דער וואס ברענגט אריין די פרנסה אין שטוב. זאלסט וויסן, א מענטש וואס לעבט אזוי, און זי א גאנצע צייט הייסט אים וואס, ווי און ווען, זאלסטו וויסן, חייו אינם חיים, דאס איז נישט קיין לעבן. און נאך א זאך מי שיסורין מושלין בגופו, א מענטש וואס יסורים איז מושלין בגופו, און ער פארנעמט עס נישט, דאס הייסט אמאל גייט אדורך א מענטש א שווערע צייט, אבער פון דעם ער נעמט עס אן באהבה, און ער ווייסט דאס איז מיין נסיון אויף דער וועלט, דאס איז מיין פראבלעם אויף דער וועלט, דאס איז מיין תפקיד און אייבערשטער וויל איך זאל ארבעטן אויף דעם, און איך וועל פרובירן צו מאכן דאס בעסטע וואס איך קען, איך וועל זיך צולערנען מיט מיין אמונה, מיין בטחון, דער מענטש שטייגט פון דעם, דער מענטש אפילו ער האט יסורים, אבער ער זעט די גוטסקייט אין דעם, ער זעט ווי ער ווערט א בעסערע מענטש, ער זעט ווי ער וואקסט פון דעם, ער זעט, ער זעט א תכלית דערפון. מה שאין כן דער מענטש וואס נעמט עס אן מיט אזא זויערקייט, הייסט די גאנצע זאך איז אים הלוואי וואלט איך שוין פטור געווארן דערפון, הלוואי יעדע זאך שטערט אים, אזא מענטש חייו אינם חיים. ויש אומרים די אנדערע וואס לייגן צו, אף מי שאין לו אלא חלוק אחד, איינער וואס האט נאר איין קלייד, און ער קען עס נישט וואשן, די גאנצע צייט כלים זענען אויף דעם, אבער ער קען נישט אראפנעמען זיינע קליידער, ווייל ער האט נאר איין קלייד, איז אזא מענטש אויך חייו אינם חיים. ותנא קמא, פארוואס דערמאנט ער דאס נישט? זאגט ער ווייל אפשר דמעיין במניה, ווייל אראפנעמען כינים פון א קלייד, דאס קען מען אויך מאכן ווען ס'איז אויף זיך. דאס הייסט, צו זאגן אז עד כדי כך אז חייו אינם חיים, האט תנא קמא געהאלטן ניין, דאס גייט שוין נישט אריין אין דעם. אנדערע געהאלטן קוק ווען דו גייסט מיט א קלייד, כינים גייען אויף דעם, זיך גאנצע קראצן און מאכן אראפנעמען איז נישט קיין לעבן, און פאר דעם א מענטש האט נאר איין קלייד, זאלסטו וויסן חייו אינם חיים. זאגט די הייליגע משנה, אין שוברין את החרס ואין חותכין את הנייר לצלות בו מליח. מען גייט צו נאך דינים וואס איך קען יא מאכן אויף יום טוב און וואס קען איך נישט מאכן אויף יום טוב. זאגט מיר די משנה אזוי, א מענטש וויל גיין בראטן א פיש, נארמאל וואס מען האט געטון איז, מען האט עס געלייגט אויף א בארביקיו, די פראבלעם איז נאר די פייער איז זייער הייס, די מעטל וואס ליגט פון דארטן ווערט קאכעדיג הייס, און מיין פיש וועט ווערן פארברענט. האבן זיי געהאט אן עצה, מען האט גענומען א חרס, מען האט עס צובראכן, און מען האט עס אונטערגעלייגט אונטער דעם פיש, אזוי וועט זיך דער פיש נישט גיין פארברענען. אדער מען האט גענומען א שטיקל פאפיר, מען האט עס געמאכט אויף שטיקלעך, געווייקט אין וואסער, און שפעטער האב איך עס אונטערגעלייגט מיין פיש אזוי מיין פיש זאל זיך נישט גיין פארברענען. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, גיין דא מאכן נייע שטיקלעך חרס וואס מאכט א נייע תפקיד, אדער נעמען דעם פאפיר וואס מאכט יעצט א נייע תפקיד, דאס קוק איך אן ווי דו מאכסט דא א כלי, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מעג איך דאס נישט גיין מאכן אויף יום טוב. נאך הלכה וויל איך דיר זאגן, אין גורפין תנור וכירים אבל מכבשין. אמאל האבן זיי געהאט א אויוון, געווען אזא רינדיגע אויוון מיט אזא dome פון אויבן, גאנץ קליין, יעצט וואס איז געשען איז, פון די ווענט, אמאל פאלט אראפ שמוץ, שטיינער פון די ווענט, און עס פאלט אריין אינעווייניג אינעם אויוון. יעצט די שמוץ מוז איך ארויסנעמען כדי איך זאל קענען באקן אין מיין אויוון. יעצט דאס הייסט נישט קיין מלאכה צורך אוכל נפש, דאס איז נאר מכשיר אוכל נפש, איך דארף עס צוגרייטן אז דורך דעם וועל איך שפעטער קענען גיין באקן. זאגט מיר די משנה, זאלסט וויסן די שמוץ וואס איז דא אריינגעפאלן אינעווייניג, דאס גיין ארויסנעמען קען איך נישט טון, מכשיר אוכל נפש, מיר פסק'נען ווי רבנן, רבנן האלטן דאך אז ס'נישט דא קיין היתר דאס צו מאכן אויף יום טוב, פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין גורפין תנור וכירים, ארויסשלעפן דעם גאנצן שמוץ, כדי זאלסט קענען מאכן דארטן דיין ברויט אינעווייניג, דאס איז מכשיר אוכל נפש, מיר גייען ווי רבנן, און וועגן דעם דאס אסור. אבל מכבשין. אבער זאגט מיר די משנה וואס איך קען יא טון איז, איך קען פשוט קלאפן אויף דעם. דאס הייסט ווען איך קלאפ אויף דעם, און איך פשוט קוועטש עס אריין אויפן ערד, אויף דעם איז נישט דא קיין איסור. גייסט עס פשוט ארויס נעמען, דאס איז מכשיר אוכל נפש, דו ביסט מתקן א מנה, דו מאכסט דא א כלי, ווייל יעצט קען איך גיין נוצן מיין אויוון, דאס מעג איך נישט טון. אבער פשוט גיין אפקלאפן אלעס, דאס איז נישטא קיין איסור אין דעם, און דאס מעג איך יא טון. זאגט מיר די משנה נאך א דין, ואין מקיפין שתי חביות לשפות עליהן את הקדירה. אמאל האבן זיי נישט געהאט, כ'ווייס, ער האט געהאט א טאפ, האט געהאט א פייער, ווי יעצט גיי איך דא האלטן מיין טאפ איבער די פייער? האט ער זיך געמאכט אן עצה, איך ברענג מיך צוויי כלים, איך ברענג מיך צוויי חביות, איינס פון לינקס, איינס פון רעכטס, מיין טאפ גייט פון אויבן, און אזוי האב איך מיר א געשמאקן שיישקעלע אויף דעם וועט ברענען דא מיין טאפ, אויף דעם וועט זיך זאכן קאכן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן דו מעגסט עס נישט מאכן, ווי די גמרא זאגט שוין שפעטער דו מאכסט דא אן אוהל, און פאר דעם מעג איך נישט טון אזא זאך אויף יום טוב. נאך א זאך, ואין סומכין את הקדירה בבקעת וכן בדלת. א שטיקל האלץ, האט די גמרא פארשטאנען, יעדע שטיקל האלץ איז געמאכט געווארן פאר הסקה, צו גיין ווערן פארברענט, צו עס אויפצוהייצן, צו צו גיין קאכן מיט דעם, אבער סתם מאכן עפעס א צווייטע תפקיד דערמיט, דאס איז נישט די טעם פון דעם, אויף נישט אויף דעם איז דאס געמאכט געווארן. אויב אזוי האב איך דאס אנגעקוקט ווי מוקצה, און פאר דעם אונטערלייגן אונטער א טאפ, מיין טאפ זאל זיך האלטן, צו א טיר זאל זיך נישט פארמאכן, היות דאס נישט די תפקיד פונעם האלץ, איז דאס מוקצה, און פאר דעם האב איך דא פארשטאנען דערווייל אין די משנה, דאס איז די סיבה קען איך נישט נוצן קיין האלץ פאר א צווייטע זאך. און פאר דעם אויך, ואין מנהיגין את הבהמה במקל ביום טוב. איך וויל דא נעמען א שטיקל האלץ, און גיין פירן א בהמה דערמיט, קען איך דאס נישט טון אויף יום טוב. ורבי אליעזר ברבי שמעון מתיר, און מיר זעען די גמרא מער פונקטליך וואס זענען די אלע הלכות. זאגט די גמרא, מאי טעמא, ערשט לאמיר דא פארשטיין דעם ערשטן דין, דעם חרס וואס איך קען נישט גיין דא צוברעכן, וויל איך דיר פרעגן, מאי טעמא, פארוואס קען איך דאס נישט מאכן? איך נעם א שטיקל חרס, איך צוברעך עפעס א זאך, איך לייג עס דא אונטן, איך נעם א פאפיר, איך לייג עס אונטער דעם, וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא, מאי טעמא, משום דקא מתקן מנא, ווייל יעצט מאכסטו דורך דעם א נייע כלי, דו מאכסט עפעס א זאך וואס גייט אונטער דעם פיש, און אויב אזוי זאלסטו וויסן ביסטו מתקן מנא, מעג איך דאס נישט גיין מאכן אויף יום טוב. האבן געלערנט אויך ואין גורפין תנור וכיריים, איך מעג נישט גיין דא אויסרייניגן מיין תנור אדער מיין כיריים. אויף דעם זאגט מיר די גמרא, תני רב חייא בר יוסף קמיה דרב נחמן, ואם אי אפשר לאפות, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס די ברייתא זאגט נישט ווי ביי אונז אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, דאס איז מכשירי אוכל נפש, נישט דא קיין היתר פאר דעם. זאגט ער אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אנדערשט. די ברייתא זאגט ואם אי אפשר לאפות, אויב קען ער נישט גיין באקן, דאס הייסט זיין אויוון איז אזוי פול דארטן אנגע'חזר'ט, ער קען יעצט מער נישט גיין באקן אויף א נארמאלע וועג. זאלסטו וויסן, אלא אם כן גופר, דו קענסט נאר באקן אז דו נעמסט ארויס דעם גאנצן שמוץ, מותר זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אויף אזא פאל בין איך דיר מתיר. איי ס'איז דאך מכשירי אוכל נפש, ווי קענסטו קומען מתיר זיין? און אויף דעם די תירוץ איז, מיר האבן דאך געהאט א מחלוקת. מיר האבן געהאט א מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה, צו מכשירי אוכל נפש איז מותר, צו ס'איז אסור. און די משנה האט גע'פסק'נט ווי רבנן, מכשירי אוכל נפש איז אסור, און אויב אזוי קען איך גארנישט טון דערמיט. זאגט מיר אבער די ברייתא, אין א פאל וואס איך האב נישט קיין ברירה, דעם אויוון קען איך בכלל נישט נוצן אנע דעם, זאלסטו וויסן קענסטו דיך סומך זיין אויף שיטת רבי יהודה, און דו מעגסט יא גיין דא מאכן מכשירי אוכל נפש. דערציילט די גמרא דביתהו דרב חייא, די פרוי פון רב חייא, נפל לה אריח בתנורא ביומא טבא, איז איר אריינגעפאלן איינע פון די bricks פון די ווענט פונעם אויוון איז אריינגעפאלן אינעם אויוון אריין אויף יום טוב. אמר לה רב חייא האט רב חייא געזאגט, חזי דאנא ריפתא מעלייתא בעינן, מאך זיכער ארויסצוברענגען דעם גאנצן שמוץ פון דארטן, מאך זיכער אויסצורייניגן דעם אויוון, ווייל אנא ריפתא מעלייתא בעינן, מ'האט שוין געהאט דעם לשון פריער אויכעט, איך וויל האבן א זויבער, איך וויל האבן א גוטן ברויט, און ער קריגט זיך א שטיקל אויפן ברייתא און ער זאגט זאלסטו וויסן, די ברייתא האט אים מתיר געווען נאר ווען איך קען נישט. זאג איך ניין, ס'מוז נישט זיין א מצב וואס איך קען נישט. ווען מיין ברויט ווערט בעסער דורך דעם, דאס אליינס איז אויך אן היתר. און וויבאלד דו האסט דא אינעווייניג אן אריח, די אריח די brick וועט ווערן זייער הייס, די ברויט וועט קאלע ווערן דערפון, זאגט רב חייא צו זיין ווייב זאלסטו וויסן דו מעגסט עס ארויסנעמען, ווייל איך וויל מיין ברויט זאל זיין פערפעקט, און דאס אליינס איז מיר גענוג א היתר, איך וויל האבן בעסערע ברויט, איז א היתר דו מעגסט גיין אויסשווענקן אויסרייניגן דיין אויוון. אמר ליה רבא לשמעיה, רבא האט געזאגט צו זיין צו זיין שמש, טוי לי באווזא אדער אווזא, גיי מיך דא בראטן א קאטשקע, והזדעמך אריחא, און מאך זיכער צו אויסרייניגן דעם גאנצן אויוון. ווארט, וואס איז די חידוש אין דעם? די תירוץ איז, ער וויל צולייגן נאך א שלב אויכעט. ער זאגט מיר גיימער בראטן א קאטשקע. ווייסטו וואס, זעסט אן אויוון איז פול, גיי קאכן די קאטשקע, וואס דארפסטו גיין פונקט בראטן? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו מוזט נישט גיין טוישן יעצט, ווייל דו קענסט ער באמת קאכן, okay ווייסט וואס, ס'איז פול, ס'איז שמוציג אין אויוון, גיי קאכן ענדערש. ניין, אויב דיין דו ווילסט יעצט גיין דו ווילסט גיין בראטן? דאס אליינס מיינט דו ווילסט, דו קענסט גיין בראטן. ס'איז דא אנדערע וועגן? יא, איך דארף זיך נישט רעכענען מיט אנדערע וועגן. איך קען גיין אויפן וועג פון בראטן, און פאר דעם אליינס קען איך יעצט גיין אויסרייניגן מיין אויוון. פארשטייט זיך אז איך קען נישט, צו ס'ווערט בעסער. אבער די מינוט וואס אפילו איך האב א צווייטע וועג וואס איך קען מאכן, זאג איך, דארף נישט קוקן אויף דעם. דו ווילסט האבן געבראטן? פיין. אויב ס' match ט די תנאים, און דו זעסט טאקע דו קענסט נישט מאכן אנדערש, אדער ס'קומט בעסער אויס, געזונטהייט, פאר דעם מעגסטו עס אויכעט מאכן. אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געזאגט צו רב אשי, אמר לן רב אחא מהוצלא, רב אחא מהוצלא האט מיר געזאגט, דמר שרקין ליה תנורא ביומא טבא, אז דו רב אשי האסט גענומען אביסל ערד און האסט אנגעפילט די אויבערשטע חלק פונעם אויוון, דאס הייסט פון די אויבערשטע חלק איז געווען אפן, רויעך גייט ארויס, היץ גייט ארויס, האט ער גענומען אביסל ערד, געמאכט אזוי צו א טייג, עס לש, צוזאמגעקנעט, און האט עס געלייגט דארטן אויפן עפענונג כדי די היץ זאל נישט ארויסגיין. האט ער געזאגט כאילו, איך הער זאגן אז דו טוסט אזוי. איז עס נישט קיין פראבלעם פון לישה? איך גיי דא קנעטן, איך נעם אביסל ערד מיט וואסער, whatever ס'איז געווען דארטן, און דו גייסט עס דא אנשטאפן אין דיין אויוון, לכאו' איז עס א פראבלעם פון לישה, ווי קען מען דאס טון? אמר ליה האט מיר רב אשי געזאגט, יא איך טו טאקע אזוי, אבער אנן ארקתא דפרת סמכינן. אונז נוצן די בלאטע פונעם נהר פרת, איך וואוין דא לעבן די וואסער, די ערד דא איז זייער בלאטעדיג, און פארדעם איך מוז נישט מאכן קיין לישה, און די ערד אליינס איז שוין אינגאנצן אזוי, ס'איז גרייט. וואס איך טו נאר איך לייג עס ארויף אויפן אויוון, אבער עס גיי איך טאקע מאכן לישה, דאס קען איך נישט טון. און לייגט די גמרא אבער צו, והני מילי דציירא מאתמול, דאס איז אבער נאר אויב דו האסט שוין צוגעגרייט פון נעכטן, האסט זיך געוויזן אויף דעם. און אנדערע לייגן צו, נישט נאר דו האסט עס אז דו האסט צוגעגרייט אז ס'איז מער נישט קיין פראבלעם פון מוקצה, נאר גומא קען דאך אויך נישט זיין קיין פראבלעם. דאס הייסט ער האט גענומען אביסל ערד, האט עס אוועקגעלייגט אויפן זייט און געזאגט די ערד דאס גיי איך יעצט נוצן פאר מיין אויוון, איז היות קיין מוקצה איז נישט דא קיין פראבלעם, קיין גומא מאכן פראבלעם איז אויך נישט דא, לישה איז אויך נישט דא ווייל ס'איז אלעס גרייט, אויב אזוי טאקע קען מען עס ארויפלייגן אויפן אויוון. אמר רבינא זאגט רבינא, וקיטמא שרי, זאלסט וויסן, ארויסנעמען אביסל שטויב, ווייסט די ערד וואס ליגט דארטן אינעווייניג אין דעם אויוון, ס'איז אזוי שטויביג, אפילו עס פרובירן צו גיין מישן מיט וואסער, און דו ווילסט יעצט מאכן אלס דעקל פאר דיין אויוון, דאס מעגסטו נעמען. ווייל דאס הייסט נישט קיין לישה, די וואסער מיטן ערד זיי קלעבן זיך נישט געהעריג צוזאמען, אזא זאך מעג איך לייגן אויף מיין אויוון, כדי די היץ זאל נישט ארויסגיין פון ארויס, און די ברויט זאל זיך בעסער באקן. נאך א זאך, ואין מקיפין שתי חביות, האבן מיר געלערנט אין די משנה, איך קען נישט נעמען צוויי חביות, און שפעטער דעם טאפ לייג איך פון אויבן. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, אבנים של בית הכסא, כ'האב אזעלכע שטיינער פאר בית הכסא, נישט געווען קיין בית הכסא'ס אין אלטע צייט, גענומען אזעלכע גרויסע שטיינער, עס געלייגט איינס לעבן דעם צווייטן, און אזוי איז מען געזעסן אויף דעם איז ארויסגעגאנגען אזוי. איז זאגט ער אבנים של בית הכסא, מותר דלצדדן ביום טוב, מעג איך זיי רוקן אויף יום טוב, לייגן איינס לעבן דעם צווייטן, און אזוי קען ער ארויסגיין. און אויף דעם פרעגט די גמרא, איתיביה רבה לרב נחמן, פרעגט רבה צו רב נחמן, לכאו' ווי קען איך טון אזא זאך? זעהט דאך אויס ווי בנין. ווי זעה איך אז אזא סארט זאך רוקן צוויי זאכן זעהט אויס ווי בנין? פרעג איך דיר ווייל אין מקיפין שתי חביות לשפות עליהן את הקדירה, אונז האבן דאך געלערנט, ברענגען צוויי חביות, כדי גיין קאכן אויבן ארויף לייגן א טאפ מעג איך נישט טון. האט ער פארשטאנען פארוואס? ווייל זעהט אויס ווי דו גייסט דא עפעס בויען, נראה כבנין. און אויב אזוי ווי קענסטו דא מתיר זיין איך מעג ברענגען צוויי שטיינער לייגן איינס לעבן דעם צווייטן? איין מינוט, ס'איז דאך נראה כבנין ווי קענסטו מיר צולאזן אזא זאך? אמר ליה האט אים געזאגט ניין, שאני התם משום דקא עביד אוהלא, דארטן פראבלעם נישט אלס בנין, דארטן פראבלעם דו מאכסט אן אוהל, ס'האט א דאך פון אויבן, דאס הייסט כ'האב די צוויי ווענט פון די זייט מיט די צוויי חביות, העכער דעם גייסטו ארויף לייגן א טאפ, מאכסט יעצט א דאך, און אויב אזוי מאכסטו יעצט א אוהל, משום דקא עביד אוהל, דא מאך איך נישט קיין אוהל, און פארדעם דאס נישט קיין פראבלעם. אמר ליה רבה זוטרא לרב אשי, זאגט אים איין מינוט, דו זאגסט מיר נאר ווען איך מאך א דאך דעמאלטס האב איך א פראבלעם? אויב אזוי פרעג איך דיר איין מינוט, אלא מעתה בנה איצטבא ביום טוב, לאמיר זאגן א מענטש מאכט זיך א בענקל וואס ער קען זיצן אויף דעם, אבער א פוליגע זאך, כ'ווייס, נעמט אפאר bricks לייגסט עס צוזאם, ס'נישט ליידיג אינמיטן, ער בויט אויף די גאנצע זאך, יעצט קען ער זיצן אויף דעם, ווילסטו מיר זאגן דלא עביד אוהלא, קוק ס'נישט דא קיין אוהל, די גאנצע זאך איז פול, אינעווייניג איז נישט ליידיג, ס'הייסט נישט דא קיין אוהל דא, ווילסטו מיר זאגן הכי נמי דשרי, אה, איך מעג דאס מאכן? וואס עפעס? דו ווייסט דאך אז נישט. דאס איז דאך אוודאי א זאך וואס איך בין עובר אויף בנין. אויב אזוי, יא אין הכי נמי דארטן האסטו א דאך אבער א מינוט. דאס הייסט דו זאגסט מיר די guidelines איז יא א דאך צו נישט קיין דאך, קומט אויס לפי דיך מעג איך מאכן אזא בענקל, אבער אוודאי מעג מען דאס נישט טון. אמר ליה האט אים געזאגט, התם בנין קבע אסרה תורה, דארטן ביי די איצטבא, דאס איז א בנין קבע, א זאך וואס דו גייסט אוועקלייגן דא, דאס בלייבט דא, די בענקל בלייבט, ס'איז א קביעות'דיגע זאך. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס אוודאי איז דא א פראבלעם פון בנין. אבער בנין עראי לא אסרה תורה, באמת מדאורייתא, אויב ס'איז נאר א בנין עראי, ס'הייסט דו ביסט נישט אינטערעסירט דווקא דאס זאל דא זיין, רוקן דא מארגן דא, הייסט דו ביסט נישט אינטערעסירט דאס פאר מאכן זאך א solid זאך, ווי למשל די שטיינער פון די בית כסא, אמאל איז עס דא אמאל איז עס דארטן, אויף דעם באמת נישט דא קיין גזירה מן התורה. נאר וואס, וגזרו רבנן על בנין עראי, משום בנין קבע. אוודאי ביסטו גערעכט ס'איז דא א פראבלעם ביי בנין עראי, וויבאלד די רבנן האבן געמאכט א גזירה, מטעמא דאורייתא. מדאורייתא איז דא א פראבלעם אויף קבע, זענען די רבנן קומען זאגן אויף עראי האסטו אויך א פראבלעם. און אויב אזוי אונזערע שטיינער דא וואס זענען טאקע נאר עראי'דיג, וואלסטו באמת געהאט א פראבלעם דערמיט. נאר והכא דא פארן בית הכסא שטיינער, משום כבודו, אלס כבוד הבריות לא גזרו ביה רבנן, האבן רבנן נישט געמאכט קיין גזירה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אונזערע טאפ וואס איך לייג ארויף, אוודאי דא א פראבלעם פון אוהל, דו האסט צוויי ווענט פון די זייט, מאכסט א דאך פון אויבן האסטו א פראבלעם פון אוהל. קען זיין ס'איז שוין א דרבנן, אבער א פראבלעם פון אוהל האסטו דא. און זאלסטו וויסן, מיינע שטיינער אבער דאס מעג איך יא טון, וויבאלד ס'איז נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם, און איך האב א פראבלעם פון כבוד הבריות, פאר דעם האט מען נישט גוזר געווען און פאר דעם איז טאקע מותר. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, אויב אזוי, האי מדירתא ווען א מענטש וויל מאכן א bonfire, ער מאכט עפעס א גרויסע פייער, איז ווייטער נארמאל האט מען געמאכט, מען האט געמאכט אזא base פון אונטן, פיר ווענט, אויף דעם האט מען עס געלייגט, און אויף דעם האט מען שפעטער ארויפגעלייגט דעם פייער, דעם האלץ צו מאכן דעם פייער. און פאר דעם זאגט ער, האי מדירתא, מלמעלה למטה שרי, מלמטה למעלה אסור. ווען איך זאל מאכן מיין פייער, און איך הייב אן איך מאך ערשט מיינע פיר ווענט, שפעטער גיי איך ארויפלייגן די זאך פון אויבן, מאכסטו לכאורה דא א געהעריגע אוהל, און פאר דעם זאלסטו וויסן אזא זאך מעג איך נישט מאכן. וואס דארף איך טון? איך דארף עס מאכן פארקערט. ערשט הייב איך אן צוצוגרייטן די אויבערשטע חלק, איך האלט עס אין די האנט, שפעטער מאך איך די ווענט, און די ווענט לייג איך אונטער דעם, און אזוי אויף דעם וועג איז עס מותר. וכן ביעתא, ס'איז געווען עפעס אזא אויך א שטענדער פאר א גרויסע איי האט מען געלייגט אויף אזא שטענדער, האט מען געלייגט דעם שטענדער העכער דעם פייער, שפעטער אויבן ארויף האט מען געלייגט דאס איי. איז דאך ווייטער, איך האב די פיר ווענט, שפעטער אויב לייג איך ארויף דעם דאך, מעג איך נישט טון. וואס דארף איך טון? איך נעם דעם שטענדער ווילאנג איך האלט עס אין די האנט, איך לייג ארויף דעם איי, און אזוי לייג איך עס אראפ, דעם וועג איך מעג איך עס יא מאכן. וכן קדירה, און אזוי אויך די צוויי קדירות, יא די חביות וואס איך שטעל איינס לעבן דעם צווייטן, האבן מיר שוין געשמועסט, ארויפלייגן דעם טאפ פון אויבן, קען איך נישט טון. וכן פוריא, וואס זיי האבן געהאט אזא בעט, אזא foldable בעט, מ'קען עפענען און פארמאכן, האבן זיי געהאט דעם base, איינמאל געמאכט דעם base האט מען שפעטער ארויפגעלייגט דעם אויבערשטן פלאץ ווי די מאטראץ גייט ארויף. איז ווייטער האסטו א פראבלעם, מוזטו מאכן זיכער ערשט האלטסטו דעם base, לייג ארויף די מאטראץ און שפעטער עס צושטופן אונטער דעם די פיר ווענט וואס האלטן דאס בעט. וכן חביתה, אזוי אויך דו מאכסט א חבית, האסט א, האסט א כ'ווייס א, א וויין קעלער דארטן, לייגסט חבית איינס נעבן צווייטן, איין פאס העכער דעם צווייטן, האסטו צוויי פעסער, און אויף דעם לייגסטו נאך א פאס, האב איך א פראבלעם, איך האב דא צוויי ווענט אויבן מאך איך א אוהל. פאר דעם וואס דו דארפסט טון איז, האלט דעם אויבערשטן, און יעצט שטופ אריין די אונטערע צוויי, און אזוי איז דאס נישט קיין פראבלעם פון מאכן א אוהל.